Zorica još jednom je pokazala zašto je važi za jednu od najvećih dama domaće estrade. Svoj 71. rođendan proslavila je u raskošnom ambijentu koji je oduševio sve goste, a fotografije sa proslave ubrzo su preplavile društvene mreže. Sve je bilo u njenom zaštitnom znaku, roze boji. Od dekoracije i stolova, preko balona i cveća, pa sve do najsitnijih detalja, čitava proslava bila je uređena u nijansama roze. Upravo ta boja godinama predstavlja zaštitni znak Zorice Brunslik, pa nije iznenađenje što je dominirala i na njenom velikom slavlju. Posebnu pažnju privukla je spektakularna rođendanska torta na više spratova. Dizajnirana kao luksuzni karusel sa zlatnim konjićima i ukrašena pravim ružama, torta je bila jedna od glavnih atrakcija večeri. Goste nije sačekala samo raskošna dekoracija. Svako od njih dobio je i posebnu poruku sa stihovima Dušana Radovića, koje je Zorica svojevremeno otpevala u pesmi Sve je ljubav. Ovaj gest mnoge je posebno dirnuo. Na društvenim mrežama Zorica je podelila delić atmosfere sa proslave i zahvalila svima koji su joj uputili rođendanske čestitke. Njena objava za kratko vreme prikupila je veliki broj reakcija i lepih želja. Jedan od detalja koji nije prošao nezapaženo bio je veliki balon u obliku srca sa zlatnim slovima ZNK, simbolom ljubavi između Zorice Brunslik i njenog supruga Miroljuba Aranđelovića Kemiša. Njih dvoje već decenijama važe za jedan od najskladnijih parova domaće estrade. Zbog toga su mnogi upravo ovaj romantični detalj izdvojili kao najlepši deo cele proslave. Fotografije luksuzne dekoracije brzo su postale viralne. Mnogi su komentarisali da je proslava izgledala kao iz bajke i da je svaki detalj bio pažljivo osmišljen. Brojne kolege, prijatelji i fanovi uputili su Zorici rođendanske čestitke, poželeli joj mnogo zdravlja, sreće i još uspešnih godina na muzičkoj sceni. I posle više od 5 decenija karijere, Zorica Brunslik i dalje izaziva ogromnu pažnju javnosti. Svaka njena objava i svaki važan trenutak iz privatnog života brzo postanu tema medija. Mnogi su primetili da je upravo jednostavna poruka "Hvala svima na prelepim željama" pokazala koliko joj znači podrška publike koja je prati tokom cele karijere. Komentari ispod objava bili su prepuni komplimenata za izgled, dekoraciju i atmosferu. Fanovi su pisali da Zorica iz godine u godinu pokazuje da stil i elegancija nemaju rok trajanja. Njena prepoznatljiva ljubav prema roze boji još jednom je postala glavna tema. Mnogi smatraju da nijedna javna ličnost nije toliko vezana za jednu boju kao Zorica Brunslik. Rođendanska proslava pokazala je da pevačica i dalje zna kako da obraduje svoje goste, ali i publiku koja sa velikim interesovanjem prati svaki detalj iz njenog života. Na kraju, Zorica Brunslik je još jednom dokazala da se velike životne trenutke najbolje pamte kada su ispunjeni ljubavlju, porodicom i prijateljima. Raskošna proslava, pažljivo osmišljeni detalji i emotivne poruke učinili su njen 71. rođendan jednim od najkomentarisanijih estradnih događaja posljednjih dana.